Tua ahung theilou ho hi atamjo district chule block dang dang a ho ahin. Chule Churachandpur a jong chu jat ham khat chu ilhin thou un ahinla MWO President nu Doctor Lilhing chu college a kaboi nalai ve, direct in del tange atin. Chule adang dang, Pa Thangkhanmang hin, chule Pa Thangkhomang amani hile dammo jeh in hung thei tapon. Boncha a kikimsel ding ti jong chu kithei dih lou ahin, district dang dang a um ho toh ahi kit le, hilai um ho atamjo in ibol uva le, iboncha uva dinga ibol u tina ahin, chule khatvei a final assembly election ikichai nikho uva kasei chu, natoh imaho meeting dang dang mopohna dungjuiya toh uva ikihop masang uvin, maicham bol masa ute, maicham a pan ute ti kana sei dungjuiya chu, ken jong kachanga jong bol thei ahin, kachanga kabol sanga chu hilanga um sese toh, tohkhompi ding ho toh ibol khom uva le ahoi jo e, apha jo e, ti chun kan sol le tohkhompi ding ho jouse nahung uvin, hijeh chun boina tampi nanei vang uvin, nandalha uvin, nachung uva kakipah in, insung, tribe sung, phung sung nangailut nau akilang e ti kamu in, hijeh chun nangho jal hin tu term sunga hi imachal diu jong kakinem in, tah jong katahsan in, chule kin thempu ding hi Reverend Pastor adang dang ho kikou henlang le, tohkhompi lah a hi Pastor jong jao lhalhul nahi jeh u chun, Pastor Khaiho jong hi hung dinga chu kana ginmo ahin. Ama hi ipi ti ham kahepoi. Tongkhom ding ihi jeh u chun, nangho sang chun evangelist tuchan geiya voluntary a hung kimangcha kapa Khuplel hi, ama hi deitum mong mong in kimang le phante, le ama jong hi dammo veiset jeh hin atoidoh jou pon, ahinla Pathen abon ten tunin, hiche dungjui chun ahung chalchal in ahile tuni khu hin ama hin imaicham u hi ilamkaipeh u le phante ti chu kan deilhen a. Tuni a jong hi, hungdoh jou lou ding, toi thei lou ti ahi jeh a chu naote nin, houpu le, kachapan agapoh tho ahi hin. Tile, hahsa sasa a, insung le phungsung ngailut jal a ahung kalson jin jong, ama chunga kipa thu kan phongin, tile tunia ikimanchah ding dan u hi, assembly a jong chun resolution tampi ipass uvin, budget head jong tampi ipass uvin, chukit le committee jong ijat ham khat, list iboldoh uvin, hiche jouse hi aman lhandohna, taona anei theina dingin hin phongdoh ing kating. Ani khoa chule eiho hin oath taking jong inei uva, chukit le confirmation blessing prayer jong chu houlamkai khat in ineipeh u ahitan. Hiche chu election a ahin na. Ahile tua hile toh kipatna dinga President, General Secretary toh tohkhompi cheng sese in maicham abol tin gel u hitin. Ahile cabinet list tohmun le min ho chu phondohna hin nei ing kate. Number 1 a Moreh a um Pu Jangthang Mate, ama hi Vice President Administration ahin, Tengnoupal a um Pu Doujapau Mate, Vice President External ahin, abana Pu Namihan a um Pu Ngamkhomang, Vice President Myanmar Headquarter in charge, abana T Molnoi Kangpokpi a um Pu Houkhosei Mate, ama hi Vice President Organizer iti u ahin, Vice President hi mi li ilhen u ahin. Ahile, TPO lang jong chu, Taithul Phungpi Organization jong chu Pu GS in aseiyin, mi khat nin peuvin, akitin, atin, ijemtia anpeh uva le, ilang side na dinga jong chu Vice President khat koibe ding jong kitin lai hi. Abana General Secretary hi post khat bouseh ihon u ahin, Pu Letsei Mate, ama hi Tuibong a um ahitan. Abana Joint Secretary hi district wise in i vacate uvin, Tuibong a, Churachandpur thalheng in Pu Limlinlal, ama Joint Secretary ahin, Kangpokpi District thalheng in Pu Lunkhothang Mate, ama Joint Secretary ahin, Tengnoupal District thalheng in, Pu Ngulkho Mate ama jong Joint Secretary ahin, Chandel District thalheng in Pu Jamlenmung, Jamlenmung, T Jamlenmung Mate, kitin kibol le pha dan hin na. Chua hin Jamlenmung Mate kamu tin, ama jong mai na bol dan tin. Adang si S Thangboi Mate, L Thangboi Mate kiti bang hin, amaho hi T Jamlenmung Mate kiti le na. T means Taithu tina na. Hitin kibol le hoi di dan. Ama jong hi chu Chandel District thalheng a Joint Secretary hi ding ahin, abana Kolang thalheng a Joint Secretary ding hi Pu Onjamang Mate, ama hi nam mi hana um ahi. Joint Secretary hi mi nga ilheng uvin, abana Sub Committee ho hi, a committee a isem u hin, Finance Committee a Chairman dingin Pu Jamkhothang Mate, Tuibong a umpa ahin, Finance Committee Vice Chairman a dingin Pu Sohugin Mate, ama hi Sahumphai ahin, abana Finance Committee Secretary dingin Pu Paokhothang Mate, hiche kei koma umpa, khat thing dukan bolpa khu na. Ama khu ahin, Finance Committee a Joint Secretary dingin Songja khopi a um, Hopu hung ding le phante. Kipa umin. Abanin Finance Committee a Treasurer ding, nei le gou, sum kiu hilou a nei le gou jouse chingtup dingin, Pu Thanghaolin Mate, Tuibong ahin, ama jong hung ding le kipa umin te. Kipa ume. Pu Anjo a kan sei Joint Secretary, Pu Lalboi hung dingdoh tu le kipa umin te. Anjo in ka hepa ngen, sorry. Churachandpur thalheng in, abana Pu Jamlenmung jong hung ding le kipa umin te. Ama hi Chandel thalheng a MTU General Headquarter a Joint Secretary ahi. Bana Pu Letsei hung ding le kipa umin te. Koiman ihet nailou diu hin ama hi. Tutua Mate ho lah a alen pen ahi. Kipa umin, abanin Media and Publicity. Tunin jong apan ngal tan, Pu Letjulun Mate Moreh ahin, Media and Publicity. Lun hung ding toro. Ama hi na cover tha ding hung ding ta. Tua chu recording hina chu na. Kipa umin, abana Delhi a um Pu Kakai Mate, ama jong khu Delhi Kuki Welfare Committee la jong na lhasa ahin. Khuti le, gamdang beh a um khat jong chu media a poh tha le apha e ti khat jong chu lungthim nei tah a kan koi u ahin. Achule, chuchu media committee hile, abana Custom and Culture hi committee a chu me a kikoi kit in. Custom and Culture a hi Pu Thanglet Mate, ama hung ding le kipa umin te. Pu Reverend Thanglet, abana ama hi Kamhang a um ahin. Secretary hi anjo a treasurer pa ni i kopsah u ahin. Pu Thanghaolin Mate hung ding kit le kipa umin te. Abanin kipa umin, abanin treasurer hi le Pu Tongkhomang Mate, Tengnoupal a um ahin, Custom and Culture tunin ahung thei pon. Abanin Mate Literature Society hi sahlang a, Joujang lang a um MTC ho toh join a kisem khom ahin, ale Vice Chairman, Joint Secretary, Finance kiti ho chu amaho kimopohsah a, eiho lang a kona Pu David Thangmang Mate, ama hi Mate Literature Society a Chairman ahin, ama hi dysentery jeh in tutah in ahung lha thei pon, akhoh mama in, hijongle in het thauva i tao tha diu himai intin, abana Pu Kamkhup Mate, ama jong hi Mate Literature Society a Secretary ahin, Tuibong a um ahin, tutu hin ama resettlement plot mun langa khu mun le mol te a in mun hom a pang ahi. Hiche lai hi an lap thei nailou ahin, hethem u tin, chukit le, hiche chu Literature Society a committee member ho hile, abana Music and Arts, tu chunga hi i hon tha u ahin, Music and Arts a Chairman a eipanpi u, Moreh a kona Pu S Thangpao, alias Apao Mate chu ahin, Secretary a dinga Pu Thangchungnung, Music and Arts Secretary Tuibong a um ahin, ama hung ding le kipa umin te. Ai, kipa ume. Ale amaho tohgon chu le amaho hin first meeting nei u phat le tohvai kihop ding. General Assembly in asei jong chu khat hin tin, hiche chunga jong chu Music and Arts in tukum a hi ipi an bol dam ti ho tabang na. I kivaihop diu va chu kigong ahin. Chule Pi Elizabeth Mate, Treasurer, Music and Arts, ama hi Tuibong ahin. Tunia Tesi a damlou a thinu chu api hi dan ahin. Hichun hung thei pon, pi le hethem mai u tin, khuti le abana Judicial Board, Judicial Board jong hi tu chunga hi athah beh a kisem u ahin, achi dungjui chun chairman ding hin Kamhang Haosapu Pu Thangkhanmang Mate, ama hi chairman hi ding. Vice chairman hi le Tengnoupal lhanga um Lamjang Tombi a Pu Jangthang Mate, Lamjang Tombi Haosapu ahi. Ama hi vice chairman hi ding ahin. Abana Pu Lhunkhopao anjo chun ka hung ding atin. Ahile, adamlou khat ka boipi phat in ka hung man ta he, nei hethem tao tin chuti an thum in. Ama hi Munum koma, ipi khu ipi veng ti tamo. Munum in ahup thotho dan in. Ha? Gulan veng na. Lai a khu um ahin. Chukit le Khulin Khailet Haosapu, Kanan a jong khu, MTU Kanan Block a khu advisor la pang ahin. Chubana, Pu Taithu sunga dinga jong chu abulpi lang ahin na. Ama jong chu, eiho Judicial Board na haosa khat ahi jeh a hi haosa hoi atam jo. Judicial Board na thu le la chi dan hesa ta hi, i hailut nau ahin. Ama jong chu Pu Linkhankhup. Ama hin Judicial Board na Treasurer eipuipi diu ahin. Chukit le, Pu Hemlal hi amasa jong Finance Secretary ana hin. Moreh te in an pe kit uvin. Block khat in an pe chu eihon imo na elect thei lou u ahin. Ahinla tutua hi athu hi akilhep nailou jeh a hi a post hi blank a ka koi u ahin. Jongle ahung doh phat le ipi ti them ti chu gel ana gel khom kit u hitin. Chukit le ex-president CC hi eihon advisor a ina man jiu ahin. Ex-president hi tutu hin active tah pang hi thum inei uvin. Number 1, Urangpat a kona Pu Sukholun Mate, ama hi advisor. Tuisomjang Haosapu Pu Tongkhou Mate advisor. Nabil Haosapu Pu Jangthang Mate advisor. Amaho thum hi advisor a iman u ahi. Abanin Mate Pastoral Fellowship tiu te kati le ida kei uvin. Tuin Prayer Fellowship itin lai uvin. Mate Prayer Fellowship General Headquarter a hi Upa Jangkhomang Mate, ama hi chairman ahin, Huyamphai a um ahi. Ama hung dingdoh le kipa um inte. Ai, kipa um e, ama hi upa jong ahin, Pathen langa jong phatecha pontho mi ahi jeh a chu MPF chairman a ikilhen doh u ahin. Abana vice chairman ahile, ipi amaho school min khu ipi tile. True Love. True Love College, KCC ten Bible College anei uva, ama khu principal ahin. Principal jo lam. Vice jo lai. Akhuti le, ama hi Kangpokpi a um ahin. Vice chairman a chu ama ipansah u ahin. Chubana secretary a dinga hi, general secretary a dinga hi Evangelist Doujapao Mate, Tuibong a um ahin, ama hung ding le kipa um inte. Kipa um e. Abana, Joint Secretary a dinga hi Pastor Chunghugin Mate, D Phailen ahin, ama jong ilah uva hung jao jin, ama hung ding jep le kipa um inte. Kipa um e. Abanin Reverend Khaihou hi Treasurer hi ding ahin, ama hi tuchan in ahung thei pon. Hijongle taona maicham a chu ibol thatha diu tantin. Tuin MSO lang hi halkhat afarak jep in. MSO lang hi a president pau chun kida kei ati khat asei in ipi jongle ol ol in kidil to nantin. Tutua post ihop dungjui uva chu Moreh a um aluipa Pu Sokholin Mate hi president ahin. Tuibong a um Pu John Ngamlunmang Mate, ama hi vice president admin ahin. Sahumphai a um amasa general secretary pa chu Pu Moses Jamlalgin Mate ahin, VP organization ahin. Tengnoupal a um amasa finance secretary, vice anutup pa chu Lunhugin, Tengnoupal DCPA pa khu VP external ahi. Abana general secretary a dinga hi Genlin Mate ilheng uvin, Tuibong Haosapu chapa. Ama hi tuchan gei hung Delhi a um nalai in. Ale joint secretary a dingin T Champhai a um Thangtinsat Mate, ama hi ilhen u ahin. Kanan a um joint secretary a dingin Pu Pauminlal Mate. Abana joint secretary a dingin Moreh a um Thongminlen Mate. Abana Finance Secretary a dingin Pi Rosie Nemneichong Mate, Tuibong khopi veng ahin, tuhin ama ahung thei pon. Abana Education Secretary a dingin Pu David Thongminlen Mate, ama hi khomin chu hoilai ti u sei. Tuinom. Tuinom na. Abana Tuisomyang lang Kangpokpi District an pi Hemgou Hou Mate, ama hi Games and Sports Secretary ahi. Chu chu tutua MSO a dinga i lhendoh u ahin, MPF lang hihen lang, MSO hihen lang, MWO hihen lang, MYO hijongle, mi chang cha cha hin General Headquarters a pu jou lou ding jeh a chu, mi na kivet be uva, kai thei thei na kikai lut diu chu alou ahi ti jong chu kan phondoh nom in, tuin Mate Women Organization President chu le Ebenezer Lamka a um, Doctor Lhilhing Mate, ama jong college lecturer ahin, abana ama hi meeting kachai tauvin college a kaum nalai uve ti jeh a hung nailou hin direct hin jon tan kati hin. Vice President ahi Tuibong Zion Veng a um Pi Mary Hoikhokim ahin. Abana General Secretary a ding Tuibong Zion Veng a um Pi Hoineithem, Thithem hung ding le phante. Kipa umin, abana Finance Secretary a dingin Tuibong khopi veng a um Pi Ngahneining alias Boinu ahin, Information Secretary a dinga Pi Ningneilhing Kamhang, ama jong hi phone an bol in, kahung man lou ding tai, nei hethem in an ti e. Abanin Mate Youth Organization a dingin Pu Linkholal President, Songja khopi, ama hung ding le kipa umin te. Vevo, MYO President pa hi, atahsa toh akilom selin, afit selin, aman jong insung ngailutna phatecha pan an lah dingin temna inei uvin. General Secretary a dingin Pu Ngamkholim, Songja khopi, nang kijam an hana lou va. Ego ti e, jani a chu chi chu. Kei tong jani chun kana kijam in, pi le, go tia chi ding kahi ati ji chun, ane them meu tin, Information Secretary hi le U Thangmang chapa Francis Sungoulal na. Ama khu ahin. Tutua hi MYO a hi mi thum bou seh kilhang ahin, hijongle gamdang nang a jong, Lamka sunga jong hi, apoimo mo chu, Lalboi le Secretary hon nakihou uva na, phante titi chu ikijam mat na, nalah be jing thei u hi ti jong chu, thaneina kan pe son son kit in. Tuchung i system u hi, block block in, in lhendoh soh kei u ahin. Koi. Ha? Ngat. In lhendoh soh kei u hin, ale, election system i code of conduct ahilou le rules and regulation athah isem nung jiuva chu president bouseh kilhenga president in adang jouse hi portfolio ahoppi ahi ibol u ahin. Ahin president akilhendoh doh chun anilhah keiho jong katou khom uvin Lalboi office a portfolio hi kajan hop uvin ahile pung 10 langin nanan kachai uvin. Hiche dungjui chu aban ban ihung chal u ahin. Hile eiho lah a tua hung jao Nu Neikho ama hile tunia kin thempu a ipanpi diu palet ineipi ahi. Chong chu phondohna kanei hintin. Tuin hiche committee list chu hiche chu ahin. Atamjo hi hung jao lou ahin. Ajeh chu district dang dang a um ahi jeh chun ipi jongle hilai a um sese mi hi changcha hijongle khan ibon uva dinga ajole kin thempu in nan bol phat le na. Hiche nan gop tha ding hitan tin. Toh, jing le thai le, itiham khat le, General Secretary po toh kihouvin tin phat khat chu ivet u le. Committee hi ito kit uva, chule MYO in hiu, china na record u. Chukit le, MWO in hiu, china record u. MSO a vang chule, aum sai tan na. Chukit le, alam lama sub committee ho a dinga jong chu, toh vai kihopna khat chu ingaito diu ahin. Chong chu aphat ana ngah lal pou tin. Abana resolution ho chule inimu sau ahitan. Hiche resolution a, avela budget heads chu kan sei nom in. Block tour chena ding, office maintenance, literature society, music and arts, education, custom and culture, external affairs, rehabilitation fund for Mate Care Trust, joint headquarter office plot, assembly and seminars, constitution book, meetings, stationery, meeting refreshment, leveling of MTU General Headquarter Plot. Hichu hi budget hi alutna ding hung kigot na le, agomin lakh 10 le lakh 1 hi lut dingin ana kigongin. Hiche dungjui chun income lang pa hi hung kibol in ahile, voluntary donation a kona chu lakh 8 lhing ding chet a number a chu kimu ahitan na. Finance Committee in chua ana seisa chu, chua ana seisa chu tahi, a remind abol jiji le. Term masa sang chun tu term hi hung gom jep nan tin, hung bei jep nan ti ti chu ikinep nau ahin. Chukit le, a budget jong hi, hiche bouseh a chu lhing lou ding ahi jeh chun, block or branch ho hi themthem a ipohsa uva, lakh 3 tabang hi isuhto angai ti jong chu Finance Committee het dinga kahin seidoh nom ahi. Pi le, tuin finance thu a, tuin music and arts thu a, toukhom u te, ti chu ibol jiji diu ahin na. Atuma ikingansi tum uva, ichal diu jong chu ahi behseh pon, pi le, aphat dungjui a ichal khom jiji diu ahi jeh chun, lamkai jousen, lunggim, ngaplalna le lungdonna ana nei behseh hih uvin ti jong chu kahin sei nom in, resolution a chun, resolution hi 15 a kipass in, MTU constitution semdoh ding, federal unit organization hondoh ding, ihongdoh tauvin, abana federal unit akiti a le, federal organization MTU akiti le, Mate Women Organization, Mate Prayer Fellowship, Mate Youth Organization, MSO, li inei u tina chu na. Hichu hi federal unit hung hi ding ahin. Chuban le, athumna chu Joint Headquarter and Branch Office. Alina chu Literature Department noiya dictionary le textbook semdoh ding. Angana chu le Mate Cultural Dress sembe ding. Agupna chu le Education Policy. Asagina chu le Resettlement Policy. Agetna chu le Judicial Court Fee. Abana kona chu le An Ngol Taona Nikho. 17 iti pau chu, themkhat toh kitoh tah jeh chun nam level a, tukum a pat a 15 hi ding ahitai ti chu ahin. Chukit le festival khat man ding itiu jong hi, anikho hi, eiho khut a koi u ahi jeh chun iti le, ilhen diu ham ti jong chu ahin. Houbung khat a, hou kiloikhomna thu, ti taute. Abana MTU and MSO District Wise Committee, abana MTU Arts and Music and Arts, abana MTU Conclave, Conclave ti jong hi apoi apoimo ahin, hilanga itou teng ule city lah a intellectual ho koima hung jou lou ahin, khuti le eiho phasah khat hi gari 10 tabang a hi Guwahati dan a ikitol uva, Guwahati dung khat a ho igon uva. City lah a bol thei agriculture scientist jong, ahilou le ipi ipi jong tampi um hila na. Hichu jong ikou uva, nini tabang hi, phatecha education lang ding, agriculture lang ding, economy lang ding, ahilou le tulai politics a ding, social a kimanchah ding ti ho hi. Bona, phatecha discussion inei uva, amaho chu resource person a pansa, amaho sei ho chu, phatecha note ikibol doh uva. Ahi dungjui a chu eiho hin, i branch uva ho toh, itoipi diu ti jong hi, ningkum a pat a ana kitarget ahin, akijou naipon tukum a jong target dinga ikikoi kit u ahi. A 15na, Federal Unit ho election ding, MWO le MYO, hichu vang chu kichai tan. Hiche ho avel a kahin sei theina chu committee list toh, resolution toh, budget ho kahin seidohna chu. Ajole, maicham kin thempu in, abona ahin gop thei a, abona ahin lhandoh theina dinga chu, aban ban a simlhahna kahin nei ahin, ipi hile. Tuni kikhop lona pipen u chu ihe tauvin, tuin houlimna, GS pu hen lang koi koi hijong leu hen, houlimna chang khat chang ni, ana inei nom u le nei utin, inei jou teng ule, maicham kin thempun ahin la a, aman ahin chai chai le, chai don uva, hichu kin kichaina hi jing ding ahi. Ahile kei hung tou phot inge, houlimna hin nei nom um le. Damsel a ikimuto thei kit nalai jeh uvin, amasan Pa Pathen thangvahna pe masa uvin ahi. Tuchung election a in kilhendoh diu hi kei le President pa adih dia keini hin ka ngalal lou ahi. Ajeh chu ipi ham tile, Tu tam sunga chu phat masa tam chunga boina jong hin tin ijongle, hilanga Lamka chang, Lamka um chang hi General Headquarter a ho kisuhto ding kitia le, mi nga mi gup ka um uvin. Mi nga mi gup lah a chu mi ni tabang hung absent a le, mi thum mi li ti ho bep chu ka hi. I gel a le natoh kha mama jingin. Chule, hichea natoh hin gonna dinga kishare khompi ding chu i gel a le ahahsa mama in, hiche jeh a chu Joint Headquarter te ti chun Churachandpur District Executive ho hung kikou khom in, hichea kona chu themkhat hung nomdoh me hin. Hiche kan seidoh louna pen chu ipi ham tile General Headquarter tribe khat kihi ta. General Headquarter lamkai geu chau tah a kana um u chu ka seidoh nai. Tuhin ka vet a le sun, election system chu kan system hi i bol khel kit uva le, tua hi hung kilhengdoh chang hi lunggel kibahpi ngen ahin. Lunggel kibahpi lou mi themkhat hung jao kit ta henlang le natoh aboi aboi ding ahin. Hichea chu system chu hung kikhel ahin. Hichea chun hung kigel a le lamkai kilhenna ding ho system ho kan bolna uva chu akisei, kan gonpi khom ho chun pha asah uvin, hichea chu tua hi in kisuhto hin. Hichea hi i toh ding u, i bol ding u atamin, tohgon tampi akinei in, hiche tohgon neina dinga hi aphat cheh a sharing kibol ngai in. Tuchung election system a dinga, Mate Tribe Election Committee jong hi, hiche amaho deisahna jal a kona election chalpi ding chu keihon ka gel u chu amaho toh phatah tah a kitou khom a, akisei lou le ahithei poi tia chu kahung tou khom, kahung tou khom u le. Hiche hi na nana jong chu keiho sung kah jong chun gap um nalai in. Ajeh chu ipi ham tile election committee in aman adei tah a thil ahin kibol jong um nalai in. Hijongle, okay, bol hen, free hand piu te ti chu ana kingaito le. Hiche ahung kidil, ahung kidil a le, hiche eiho dei bang bang chun ahung sohdoh kit thotho in. Hiche chu ka seina chu ipi ham tile, phutlat changpi a kila khom ahi jeh chun lunggel hi akitoh man poi ti chu ahin. Tua hi i bonchauva keiva kahin tepna nom khat chu ipi ham tile, insung, inbul cheh ihi tauvin, insunga inbul cheh ihiuvin, aboi hi a le government natong jong kiumin, ama ama private institution nei kiti mai le, ama ama hina cheh a natoh nei ngen ihiuvin. Chomkhat chang dalhah thei lou. Adeh deh a heavy tah a tong jong um in. Chule light tah a tong jong um in. Lalboi holoi, kei holoi hi a le, keiho jong hi, hiche i tupau, ti ding ham, i upau, Holmang in every minute le second hi keiho dinga important ahi ti mama. Hita chu important level um ahin. Hijongle i phung sung u chu mi nuisat a, ahilou le noise a umna lou ding, i phatna diu ti chun, keihon jong ka phat jouse u chu, kan lah khan uva hung jao jui kahiuvin. Hiche a chu thil hi henge, akitolnoh na neo khat khat chu hung um jongle, phat jouse chun ki attend jou hijongle, ahina thei chan a jao ding ti chu lunggel a kipu a hung kijao ahin. Hiche ho tabang a chu igel soh kei na diuva amasa lamkai thah ho jouse kahin temnau ahi ti chu kahin seidoh in. Iphat hi seibe hiu tari leng, iphat hi iphung sung, i tribe sung, inam sung ti mai lenu, ipeh lou uva le, natoh post lentah kinei jongle, hichea chu ilosam diu ahin. Post neocha hijongle, iphat chu iphat tah a ipeh a le, hichea kona chu khantouna hung um ding ahin. Hichea hin kaseidoh nom chu, kei hi ka post neocha khat ahi ti in gel pou tin, ibon chu keiya ipoh khom u ahi bou. Tun tekah khat nan General Secretary in kium jongle, ahilou le President pa hijongle, itoh khom uva, itoh khom u ahi bou. Treasurer ahilou le, a last na pen a member, executive member cha jong chu, ahung a le, sharing a kibol khom a le, President pa toh equivalent hi jeng chu la. General Secretary toh equivalent ahi jeng. Ibon chu keiva thakhat soh kei ihiuvin, itoh u chu hung kithakhat soh kei ding ahi bouvin, hichea chu in tol khom ding ahi bouvin, koima alen alal um pou tin, alen alal a jong ikisim lou ding. Ibon chu keiva thakhat soh kei ihiuve, post General Headquarter hi khantouna ding hi ibon chu keiva important isoh kei uve ti chu ikigel lhahna diuva kahin sei ahin. Sei ding tampi um jongle, abana sei ding jong um soso intin hijongle, kei seinom tampi um jongle hichan chu hin phot nge, kakipah e. Seinom. Abanin tunia MTU lamkai, President pu, Secretary pu le dang a pastor ho kin thempu a ipanpi u. Bonchauvin kingailutna le kijabolna chibai kahin lhang uvin ahi. Leiset chunga mihem sim jou lou aumin, ham le pao jong het jou jai lou adimset in, hen abung abung aum kit in, abung abung lah a eiho jong ihiuvin. Tunin hung kiphongdoh jouse chu melkim hih jongle, hijeh chun phungpi phatna ding na atoh ahile, iti phanai khantou uva, iti nom a nom ding hitam. Hiche hin gelkhoh a, hin sutoh lele a, election hin lamkai a, phungpi lamkai ho pachat um ding ahije. Hilah uva hin tunin kaseidoh nom chakhat, Pathen lekhabu kasimdoh nom aumin, pastor jong umnan hijongle, kahin simdoh nom khelkhel in, tahsa lama kavetna hijongle, eihelou pen, amol pen dan kium jongle, kum le lha kavetna ahile, chate naote ti thei ding hi atamjon aum uvin. Kagel le kiphat lam jong kaum, kasajin kah le kalung jong among in. Ipi hile, ikikhohsah nau kingailut nau hi Pathen thu a ga kihilson leu hen neocha khat ina melchih jing ding uvin. Hebrew mite koma lekhathot hi bung 12 chang 12 le 14 hi hin simdoh inge kati. Hiche hi eiho jousen ichepi uva, hiche a thu kisei hi ihet jing uva, itohdoh molso diuvin. Hijeh chun nanghon khut kikhai lha le khup ngoite chu jijang un. Chule elbai lamvaite lampia kona nodoh a umlouva, boldom a aum joh nadingun, nakhulhah nadiu lampi kisem jang un. Abanin mi jouse toh kichamdel a umna le thenna chu del un. Hiche thenna tailou chun koiman Pakai chu amu lou ding ahi. Hiche hi thu poimo tah in kahen kagel in, inam na itoh nauva hin, inam ti jong hi kaga seinan chu seidih kakisa pon, iphung sung na hi, i tribe na iti dam, iphung na iti dam. Nam iti teng le nomenclature lang alut in, insung nao khantou ding le phatchom dinga tohdohna dinga hin, hilai hin, mi jouse toh kichamdel a umna le thenna chu del un. Hiche thenna le chamna tailouvin koiman Pakai amu thei poi ti hi agil lheh jeng chu lai hin. Atohkhompi khat, alungthima ningsuhna nei mi vang chu lolhing lou ding ahi, chesao lou ding ahi. Hijeh chun insunga khantouna dinga ilungtheng sel a, imopoh nau, imopoh nau, nang mopohna ken jong kahung suboi lou ding, kei mopohna nang jong nasuboi lou ding. Ilam ilam pau chu imopohna chacha ilhaipi uva ahile, akigop khom teng le, Mate phungpi dam intin, Kuki nampi lah a jong phatchom te ihi diu ahi, ti hi tilkhouna tobanga kaga sei ahi. Pathen thu isimdoh u, Pathen in athu phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Abana Lalboi jong hi agel le kum 5 ma ngap lel mai thei hi. Ahinla, no chang bouseh in la toh diu ahipon. Nop ni jong le, iti dem u. Chai, chal khom va tun, MYO min in themkhat bol u tin sei u te. Ahilou le tun, nute min in, MWO min in, themkhat bol u tin sei u te. Ahilou le tun, Mate Student Organization min in, ahilou le tun, taona program lang ahi jeh chun, MPF lang min in, tun Custom and Culture, Literature lang, Finance Committee lang, tia chu phat dungjuia ikivaihop diu ahi bouvin. Chule anisea heavy tah a itoh jing diu jong ahipon. Hijeh chun Pathen in ahin semsa Mate mipi ten eiho chunga ahin ngap u ahi jeh chun, eihon jong Pathen natong in, tong dingin avel vel in temna kanei in, lunggimna nei hih uvin lang. Chukit le keima hin experience dungjuia hi, chapang cha kahi vang hin, abang le BJP toh, tuni politics a president toh kapoh than, abang le KSO langa kapoh than, tutu jong hin, Kuki Zo Council a vice chairman toh kapoh tha kit in. Hita hi ni le thum katou tho peh ahin. Ahin, hiche chu itia kahung kipan ham tile 2006 a pat a kahung kipan ahi. Ahile, kijom thal in ong man lou, ong kha lou beh in kahung tou chal in ahile. Ahin chua kamudoh khat chu, pon tho ta le kitahna nei ta insung ngailutna jal a kahung pan na hin, Pathen in jong ka insunga damtheina ahilou le ipi ham, akham kham cha in indirect in blessing khat ipi nai ti chu kakimudoh ahin, hichun inchen kagenthei e tin kiphatlamna nei pou te. Chule kalhasam e tin kiphatlamna nei pou te. Lekha kathem poi, kahethei poi, kajih thei poi tin kiphatlamna nei pou te. Ahi chu jih tho ding, sei tho ding tile, asei ding jong, ajih ding jong akium nai na. Ajeh chun kiphatlamna nei pou tin. Lekha he a, lekha them a, smart na, inchen louchen hoisel a, angailu lou, ikilhen doh sang uva chu, angailu chengin itoh khom uva le, chan gei khat na hachal a ichal joh diu ahi ti jong chu kakinepna kahin phondoh thu lhonin, tuin amaicham kin thempu in phat hin lan tin, taona in manpi jou, aman kin ahin chai a le, ineinu a kona cha le nehthei abol bol chu, ineh uva ineh u le hiche chu iphat nau hijing ding te. Tuin, Evangelist Pa Khuplen, ama phat kahin pe in, Pathen toh kimat jing kei hin ama hi, dammo veiset, ahivang, aneh, tampi anei vang ahi, hospital lang, mihem in asem lou le ai lang hi, pumdon a don louva, Pathen sunga, ata kimangcha jing a, alol ho nasan jong hi, lhagao ti da hi Pathen ti da min jong, operation chan gei ana bol peh sa. Acha kona chu, hita hi, ama hi hung kitou man cha cha hin, tua jong khu toidoh jou lou, ahivang a, atouna mun, alupna mun a microphone toh, Pathen thu hi hon toh akitahdoh ana. Ata chu seisei jeng ahi jeh chu, aman tuin, eiho jouse a ding, chukit le, mate pumpi a ding, chuban a, tu tam sunga eihung kilhendoh toh lhon a, toh vai eihung kipat theina diuvin aman phat eilah peh u le kipa inte. Ka kipah e. Tunia Pakai na maiya nei dinsah in ka kipah e. Kei ka lhing poi. Tuni nam chaga te masanga nangma na kitahlah jinga. Tunin mate phungpi lah a nangma na koudoh na chate ho. Nangma na hen, chule ahin angsunga amaho taopi dinga na koma panpina thuma kahung din e. Tunin na cha hatlou hi min mangchan tin na khut a kahung kilhan e. Masan sopite ho, Jesu minin ngailutna salam kahin pe uve. Hatmo tah hijongle Pathen thu isimdoh masang uvin, kiphatlamna neo khat kasei nom e. Nei ngaithem uvin lang. Inaopau, ilamkaipau, chulai muna phat mang dinga asei chu, galkho a kalup laiyin, Hepa, phat hung mang tang o tin. Kati pastor ho, adang adang ho tampi ma chula aum nai. Ahinla, khatvei beh nangman ding chu kadinsah jo e tin. Ahile, ama eina tepna hi tuchung seh ahipon, mun dang a eina tep. An kidam lou jeh chun kana nel lhan e. Ahin tu chu kana sei kit chun kanel kit tan ahile, an koi kit in, kakinop to lhon in, ahile tin kathou thei tapon. Natna kasei ding chu anom poi, seida tang kati. Jong, a phone gameh le gabol ding chu kalunglel jeh chun message an adang khat ngaito to kati le, phone an bol kit in, ahile hita ta kati tai. Cha kalungsunga kagel chu, kalungsunga kalung kilang khat chu, Pathen in pha asai, ti hi ahung kilang. Hin tunia chulai muna chate, naote ho, sopi u le naote ho jouse hi, tuni in Pakai masanga kalsong ding nahi tah jeh in nam pumpi, mate nam pumpi a dinga lhendoh nahi pau hi. Tunin seithem hih jongleng, hiche thu chu Bible chang hin sim ing kati na. Imna mun cheh uva ana ngaikhom u. Thuhilpa hilou. Thuchih. Solomon thusei. Proverb bung 3-na, chang 3 a panin hin sim ing kati. Tahsan na umna le na kitahna chu lhaso hih in. Hiche teni chu hivui on ki-on lang, abonchan na lungthim a, na lungchang a chun lekha jem kijihlut bangin jihlut in. Chutile Pathen le mihem mu dinga lunglhai na um a, minpha na mu ding ahi. Na lungthim pumpin Pakai jeng tahsan in. Nangma chihna maimai jin kisong hih in. Nachena lam lama Pakai jeng phongdoh in. Chutile aman nalampi jouse nasem jangpi ding ahi. Nangma mitmun kichang chihsah hih in. Pakai jeng gingin, thilse a konin kiheimangin, chutile natahsa dia damtheina hintin, nagu nachang jouse dia jong kidodohna hiding ahi. Pathen thu isimdoh nau Pathen phattheiboh teu. Amen. Tuna isei nom pen u hi kitahsanna hi. Ahile lhagao lama chu Pakai Jesun tahsan hi achom a ana sei na. Hiche Solomon in tahsa lam thu ana sei. Tuna nam pumpi mate phungpi, mate phung sunga kilhengdoh ho hi tahsan nahiuve ti kasei nom e. Chapang in jong tahsan um a nakigel u ahi. Tehse chan gei a nakigel u ahi. Hijeh chun tahsan naumna le nakitahna hi lhasoh hih in ti hi asei. Tunin phung lamkai ho, ilhom jeh u hilou, itam jeh u jong hilou ahi. Pathen in Israel chu natam jeh u jong hilou, nalhom jeh uva jong hilou ahi. Nangho hi kamin phongdoh dinga kalhen nahiuve ati chu na. Tobanga hi mate phung hi lhomchai jongleu hen tunin inam sung uva John jong lamkai pan asei tan, Kuki nam pumpi sunga jong member jong ipang thei ta, Pathen thangvah in umhen lang. Chu jouse adang danga panmun nei ho jong hi phatechan ga ngaito leu hen, khat le khat kitosot tona jeh a, khat khat kithukhom jeh ahi ti hi ikitahsan tonau jeh ahi. Hijeh chun join lamkai khat in ana sei tan, khat chu ana sei a khat in anil kala le natoh amachal poi ti. Chea chu i Bible asei banga hi igel ho, ingaito ho hi Pathen a ngamlhah ding hi tuni lamkai ho koma kasei nom e. Thil khat nangaito uva nabol diu chu phatecha in tehse hon hitin asei in. Thil khat nabol ding chu amasa in bigol ve masa in lang. Ti chule nasei ding nabol ding chu bol e ti asei chu na. Chea chu ilah uva hi kinelna, ahilou le kibouna, kiningkalna, kiningsuhna aumlouna dinga chu Philippi Bible in, nangma sangin midang chu phajo in gel cheh un, ati chu. Nangma sangin midang chu aphajo, keima sangin ama khu apha e ti gel cheh leu chun nalah uva chu chamna um ding ati. Tuni atongkhom ho jouse hitia ikigel soh kei diu chu thil poimo ahi. Kei sangin ama khu phachom jo ahi. Kei sanga ama hi phachom jo ahi. John asei tan, themna chihna jeh jong ahipoi. Hausat le in chan lou chan phatna jeh lou. Pathen jal a tongkhom ho khat khat kitahsan to pa thil poimo ahi ti sei nom e. Tua jong hin phat agom kom cha ikilah thei diu katahsan in. Kei sanga jong thil hetthem diu katahsan in. Phat gom kom chu hoilai ham tia le, kimkhat chun gal le tol hi ti ding ahi na. Gal le tol hi eiho lhom, hon lhom ten agom kom cha phat ikimat diu ahi. Thilpha bolna a. Phathikhom ko neokhat cha ma namthat ahi chu. Na. Tabanga hi thilpha lama hi hon lhom nam chaga te, mate te hi news nana sui jo gu nan kijong kalupna muna kana ve jin na. Phachom tahtah um chu. Kipa um tahtah um. Tabanga hi kipumkhat thahatna hi, kilungkhat hi galjona hi. Proverb in, Sopi khat chu sopin akithopi, khopi kel, khopi dat tah tabang ahi chu. Kitho khom, ipan khom u chu khopi dat tah tabang ahi ti bang ahi. Inam pumpi uva dinga nangho hi nampi kisonpi le nampi huhdoh ding, nampi vengtu, hahsatna gentheina a jong akitho khom ding, apang khom ding nahiuve ti hi tun kaga sei nom ahi. Katha chol thim in, thu hin tam sei da tang kati na, Bible chang hin sim kati. Achaina dingin Bible chang hin sim kati. Dan bu 2-na ahi. Dan bu 2-na. Hitichun keiman naphung phung uva konin mi lamkai cheh, miching le tohna neisa mi kalhengdoh in, amaho chu nangho chunga lamkai din kapansah in, asang sang chunga thunei ding, aja ja chunga thunei ding, 50 chunga thunei ding le 10 chenga chunga thunei dingin kapansah soh keiyin. Chule naphung lah uva vaihom dingin kapansah soh keiyin ahi. Chule hiche pet chun keiman nathutan vaihom jouse phatechan thu kapen, nasopiteu lah a kihehna jouse chu athu ngaipeh uvin lang, mihem khat le asopi kah a hihen lang, chule achenkhompi kholgam mi hile, ama kah a thusoh hijongle dihtah tah in thu tanpeh jiuvin. Thutan vaihom a, thutan vaihomna chunga nanghon langneina nabol louhel diu, mi aneo alen kibanga athu nabolpeh uva, mi khat maichangin, mi khat maiginna in achomin nei ding, mi khat mai nagin chom lou dingu ahi. Ajeh chu thutan vaihomna kiti hi Pathen a ahi bouve. Thutan vaihom kiti hi Pathen a ahi bou. Langneina nabol lou diu. Alen jong aneo jong kitah tah thu natanpeh diu. Langnei sihna nanei lou diu, ati ne. Pathen in alhacha Mosi koma ahetsah tuna eiho koma ahin sei kit. Chujeh chun nangho nam pumpi a dinga iphung phung uva thutan vaihoma tuna hi kilhengdoh nahi tauve ti iseidoh u. Hijeh chun nangho thahat uvin lang, hang uvin lang, navaikon nau, navailhun nau, Pakai Israel Pathen naumpi jing uhen. Tunia chomcha iga sei nom chan chu hintin, kidam le thu dang tampi kasei nom in, nole chan chu matang kati. Tunia taona inei diu chu, injun an seitan, lamkai phun an phondoh jouse chu, eiho jouse ilungthim cheh uvin na. Ana geldoh utin, amin cheh chun hin pheu tapou tin. Injun a an sim chu, muntina umsoh, ijakai hesoh Pathen, Sam 139 na asei bangin, isei jouse chu ajan, abonchan amusoh kei tan. Athum ding bou chu eiho ahitan. Ima jouse Pakai a hijeh in Pathen a pedoh utin, nabol natoh jouse chu Pathen lhagao in nakithopi uvin tin, nam pumpi domsang le nam pumpi phatchomna boldoh dingin Pathen in thathah thah, lungthim thah thah napeh tauhen. He Pa, lungsetna longlouva kachunga nakoi jing phatchetna. Tuni nidan tah a jong neimusah. Chujeh hin nakoma kipa thu kahin seijin, namin loupi kahin thangvah in. O, nacha hi lungtol tobang kahi. Ima hilou kahi. Hijongle tunia namai koh a kahung din hi, keima neive le chun ima hilou kahi bouve. Hijongle tunin hiche nachate ho, seijuite ho namanchah banga, ahiloule malaiya kapu Mosi khang laiya nalhachate ho, lamkaite ho namanchah banga mangcha dinga tunia hi koma hi kahung tau ahi. Nacha nakoma kathum ahi. Tunin Pa, kahing lam uva nakol hin sungin lang, hichea hung kiphongdoh ho jouse, ahung jaolou ho jong, hoi koma um jongle Pakai nangma angsung ahi. Aumna mun cheh uva nangman umpi inlang, kithopi uvin lang. Kaphung sung uva tuna hung kilhangdoh lamkai ho, chule atoh ding hung kisei ho, phatecha a lamkaina aneinauva atoh mosona diuvin jong chihna le thil hekhen themna hin pe din nakoma katao ahi. He Pa, lungset longlou ka Pathen u ahi. Nachate hi keima ho hetna chihna aumpoi. Chihna jong abona nanga ahi. Hetna jong abona nanga ahi. Ima jouse nanga hung kon. Hijeh chun kapu David in, Pakai nangman neipeh u, nangma kalepeh u ahi ati. Hichun nangman damna neipeh u ahi, neipeh bou neimanchah dingin nakhut a kahung lhan kit e. Phat kiteppi sunga, ahiloule hinkho sunga dinga, kaphung sung uva thil ahin bol ding ho, ahin toh ding ho hi, kaphung pumpi uvin katahsan nau hi, amahon jong dettah a atuhchah jing uva, longlou hela, hiche tahsan aumnau pa hi, atuhdet jing theina diuvin jong, na Lhagao Theng kithopi din nakoma katao ahi. Tunia hiche namaicham a hung kiphongdoh ho jouse hi, Vo ka Pau Pathen, amahon hiche toh dinga aphon ho jouse hi atohdoh theina un damtheina jong peuvin, thahatna jong peuvin. Chule bol ding dan, um ding dan, kalson ding dan, khutjah dan, chule kamkeh ding dan jong nangman umchan, nangman hil din nakoma katao ahi. Ka Pau Pathen, nidan nikhat jong katipoi. Vannoi hi kakholjin nau gam hin, hinkho chomcha neipeh nau sunga, kaphung u khantouna le machal theina dinga, damna le phattheibohna dinga, amaho hi ngansena kipe ahiuvin. Hiche hi phatecha nangman nahin lamkai a, nangma tah He Pa, amauva hin puitu dingin nakhut a kahin vopsah kit ahi. Agil uva kon nangman huhdoh in, lhepna hin puhhih. Nangma tah chu daltanna banglai bang hung kisong inlang, He Pa, kavel uva ngahmun san lang, na Lhagao Theng vantil neingahsah. Ka Pathen u nahin, tunia hiche maicham a hung kiphongdoh ho jouse le akisei ho jouse hi aboncha nangma napan lou le keiho a ima subulhit jou thei aumpoi. Nangma neibulhitpi diu nakhut a kahin vopsah kit ahi. Hijeh a tuni hiche maicham a hung pansatna, napanpina kathum, kakipanau kasei ho, ka Pakai u Jesu min in neisanpeh in. Amen. Kakipah e.